dari Kelompok 6 yang beranggotakan sebagai berikut. Saya Abdullah Fitra sebagai penyusun naskah sekaligus narator. dan saya Sisa Putra Fitriya sebagai perawat 1. Saya Inaya Safitri Tahid sebagai perawat 2. Saya Rusmiati Rustan sebagai istri seorang pasien. Dan saya Misbah sebagai pasien atau suami. Video ini berjudul Telenursing Intervensi Edukasi Batuk Efektif pada Pasien yang Mengalami Bronkitis. Video ini dibuat dalam rangka pemenuhan tugas yang diberikan oleh dosen Andi Budianto Adiputra, Escape Nurse MCAP. Selamat menyaksikan. Andi Misbah merupakan seorang pasien yang telah keluar dari Rumah Sakit UIN Alauddin dan saat ini sedang menjalani rawat jalan dikarenakan kondisinya sudah mulai membaik. Pasien tersebut mengidap bronkitis yang menyebabkan ia merasa sesak dan sering batuk. Dan istrinya memperhatikan bahwa suaminya sering mengalami batuk yang cukup keras saat pagi hari. Kerasnya itu batuk tak, Pak? Iya Bu, saya sedang gara-gara batuknya. Masuk juga aku rasain. Coba kita sebentar konsul ke dokter atau perawat deh, Pak. Deh, berarti ke rumah sakit istirahat lagi. Tidak nih, Pak. Nah, bilang perawat kemarin bisa di konsul lewat WA. Ada juga nomornya di sini. Istri pasien pun menghubungi perawat melalui fitur chat WA. Halo, Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, Nes. Iya Bu, dengan saya perawat Putri, ada yang bisa saya bantu? Ini suamiku, namanya Andi Misbah, Nes. Kemarin sempat dirawat di rumah sakitku ini karena bronkitis. Oh, bagaimana nih kondisinya sekarang? Suami kita Ibu? Kalau pagi Nes sering di batuk keras, baru setelah keluar lendirnya juga. Diapain itu, Nes? Oh, kalau begitu, coba kita kasih batu efektif suami kita Ibu. Ada di suami kita sekarang di dekat tak? Kalau ada, kasih dengar juga ini konsultasi kita supaya nggak tahu juga caranya bagaimana batuk efektif. Iya, ada di dekatku ini, Nes. Oh, iya. Untuk penjelasannya akan dijelaskan teman saya, Budi. Baik, Nes. Baik, tunggu ya, Bu. Baik Bu, selamat siang Bu Mia, Pak Misbah. Nah, Bu, jadi saya perawat Naya. Di sini saya mau jelaskan apa itu batuk efektif dan bagaimana caranya. Nah, kan Bapak kan batuk-batuk. Terus kalau batuk agak sakit terasa tenggorokan tak karena ada banyak dahak tak atau lendir tak di tenggorokan tak. Kita rasa di Pak. Iya betul Nars. Oh, iya Pak. Nah, ini batuk efektif yang sebentar saya ajarkan. Tujuannya supaya kalau batuk lebih gampang keluar dahak tak atau lendir tak, supaya nanti juga kalau batuk tidak terlalu kita rasa agak sakit sedikit tenggorokan tak Pak. Nah, otomatis kalau keluar lendir tak otomatis tidak sering juga batuk-batuk sampai sakit tenggorokan tak Pak. Iya betul Nars. Jadi begini Pak caranya untuk batuk efektif. Nah yang pertama itu kita siapkan dulu baskom Pak atau wadah-wadah tempat-tempat supaya nanti kalau batuk itu lendir Pak tidak dibuang sembarangan, dibuang itu di dalam baskom itu Pak atau tempat-tempat. Ada nih tempat-tempat di dekat Pak. Nah kalau misalnya ada nih Pak, yang pertama itu kita lakukan tarik dulu nafas tak dalam-dalam. Ikuti saya di Pak, tarik nafas, terus hembuskan, tarik lagi, hembuskan lagi. Nah nanti yang ketiga kali Pak, kita tarik nafas tak, terus kita tarik nafas tak, terus kita batuk sekuat-kuat mungkin Pak. Nah dicoba yang ketiga kalinya Pak, tarik nafas tak,
Nah, terus batuk Pak secara kuat. Oke Pak, buang itu lendir tapak di dalam dahak tak di dalam itu tempat di Pak. Nah, jadi bagaimana kita rasa sekarang Pak? Masih ada dirasa dahak tak? Iya Ners, masih ada sedikit kurasa ini Ners. Kalau masih ada Pak, kan sisa sedikit nih, setidaknya agak mengurangi nih Pak, agak kurang nih sedikit itu lendir tak. Nah, kalau misalnya kita masih ada rasa itu, masih ada lendir tak atau dahak tak di dalam tenggorokan tak, nah kita lakukan nih tadi batuk efektif yang sudah kuajarkan Pak. Lakukan itu terus menerus Pak. Kalau misalnya kita rasa Pak, kalau bisa lagi pas tarik nafas itu bisa juga cium aromaterapi Pak yang kita suka. Oh iya baik Ners. Nah, iya Pak. Jadi begitu tadi caranya batuk efektif Pak, Bu. Jadi kalau semisal kedepannya lagi kita rasa batuk-batuk terus baru sakit tenggorokan tak, baru kita rasa banyak sekali lendir di dalam tenggorokan tak, lakukan nih tadi tuh Pak batuk efektif yang sudah kuajarkan Pak, supaya cepat juga keluar lendir tak dan tertahan di tenggorokan Pak. Oh iya Ners, terima kasih banyak Ners. Iya Pak, sama-sama. Masih ada yang mau ditanyakan Pak, Bu? Nggak ada Jiners. Iya Pak ya Pak, kalau gitu. Assalamualaikum Pak, Bu. Waalaikumsalam. Dikutip dari kesimpulan karya tulis ilmiah yang disusun oleh Neng Intan Tiara Apriliani pada tahun 2021 dengan judul Penerapan Batuk Efektif dan Etika Batuk pada Kasus Bronkitis dengan gangguan bersihan jalan nafas tidak efektif di Kampung Cikondang. Didapati hasil dari intervensi batuk efektif berupa batuk dan sesak yang dirasakan pasien menjadi berkurang, dan klien mengatakan bahwa rasa sesaknya berkurang dan klien nampak lebih tenang dan lebih nyaman. Sekian video yang kami buat, kurang lebihnya kami mohon maaf. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Action. Begini mah, Iya, mulai itu batuk tak Pak. Berani nak kau dulu toh. Bukan kau yang batu, ini yang batu Oke. 3, 2, 1.